Khajani takhuk tei bukhuksong o jaga satta simlang o jaga o. Hai phano aat jona sokjak o jaga o. Total thwikha aat jona. Ebongno simlang mamang ek, dui, tin, char, pas, soi, satta simlang ek logi. Yang kisa phunuk baila. O je wngkha hangar wngjak, om bebak simlang mamang. Obo ua ha phop, wngkha ha kuwagwi ne, nok phopjagwi, ha phopjagwi thwimani. Total o jaga thwikha aat jona. Bohogo chwrai twijak, pregnant, bwrwi khoroksa bo bohogo chwrai twijak khe thwikha. Tei khoroksa buma hwnkha hwnkhe bo bwsa 2 bosor twijak, bobo thwikha. Obai khlai tei chwlarok thwibaikha. O jaga no mar mar khe borok no ma soka. Hwnkhe o jaga o je nok tongmani, obo ua jagani ha kuchukni sakani kuwagwi nai oro phopjagwi borok thwimani. Omo jaga wngkha o sini para, o para hwnkha hwnkhe district hwnkhe South Tripura, hwnkhe Santir Bazar hinwi bo sinijak o jaga o. Mo hwnkha hwnkhe saboni simlang? Obo khe ani dadani Umacharan Tripurani. Bwswk boyes wngna bini? Doro 35, 32 rok de wana sadiba. Sikla da? Ehe, kaijak jak. Kaijak? Omo khe bihik ni? Obo khe bwsai ni. Bini bihik hwnkha hwnkhe 3 mas ni bohogo bwsa twijak? Bohogo bwsa twijak. 3 mas ni? 3 mas ni, 3 mas ni pregnant. Hwnkhe tai bini sabo, tei sabo thwikha, bini bihik bung tamo? Bini bihikni bung le Mondira Tripura. Borok thwimani jaga boro? Borok phobjakmani jaga? Phobjakmani jaga halai u sabo je borok bwsajak tongya re. U wa aro phunuk hala? U wa jaga? U wa kormo tongma jaga na? A nok tabuk khe kwrwi kha na? Kwrwi kha, waisa tin, siro tinta nok tongo bo waisa waiha bai. Aphuru bong nogo sab sabo? Aphuru nogo tongo, ani dara tongo, hwnkhe darani bihik o pregnant, bo tongo halai ani bahamchwkno kwlai ha, bo tongo halai bini loge bwsa 2 bosorni tongo, halai ani bagini tin jona tongo, se keha halai bobo kaijak jak. Bini nokni total khorok bwswk thwikha? Bini nokni total ogni soho halai aat jona no wngkha. Mo khe saboni simlang? Mo ani hamjwkni. Nini hamjwkni bung tamo? O Jyoti Rani Tripura. Jyoti Rani Tripura. Bini boyes bwswk no? Jyoti Rani Tripura. Jyoti Rani Tripura. Bini boyes bwswk no? 20 khana. 20, 21 rok? 20, 21 rok wngkhana. Boni bwsa khorok bwswk tong? Bini bwsa khoroksa khe tongo bwrwi. Halai bo 2 bosor 6 mas wngjak. 2 bosor 6 mas? 6 mas wngkha. Bwsa twijak thwikha? Bwsajwk thwikha. Bini bwsani bung tamo? Bini bwsani bumung le Khumtwisa Tripura. Khumtwisa Tripura? Jyoti Tripura bai? Khumtwisa Tripura. Bini babu thwi thwikha? Bini babu halai iso ha. O siro, o si dario ha sinjakjak. Halai bono halai khur khaha borok rokno lingkhogwi. Horo phaigra di phai, o siyangni lai bo twi pla roisagwi lai maya. Halai oi yang tiyani ani kotoi rok baba tang bongno twi kodal rok, da rok twi bono utsai bo tak last. Bono khurkha ta? Bono khurui. Bo thwikha? Hai? Thwikha? Thwi diya, bo tongo, bini bwsai tongo ta osusto. Bo jaga o? O jaga o ro. Bini bwsai tabuk himwi tongmano? Phina phina hima o ga, o ga boro to. Bo, o ga, o bo karabwi tongo ha. Acha, o ya, bini bwsa masa thwikha, bo masa thwikha? Tei thwinai kwrwi nai? Bong nogo tei bwsa thwi tong? Bwsa? Bongni tei bwsa thwi tong? Kwrwi bini bwsa maha. Je khoroksa no? Halai bwsai khe tongo aro. Acha, omo khe saboni? Bwdai? Bo, mo ba ani bwsa chala chakwlwi. Obo khe asol nini bwsa? Asol ani bwsa. Koi bosorni? Bo jubok wngjak, baksa o morok bai baksa. Koi bosor wngkha? 18. Eko bo buta rok oro kajak bini. Ai bini. Bumung tam bini? Bini Prosenjit Tripura. Bo khe sabai thuwa dino? Bo takhuknwi tuo. Si nok khongago halai o bini totoi, halai bini kaki bo ba nok khongsa baha thuo. Halai bo saichung da thunga phuru? Saichung ya bok takhuknwi thuo. Sabo borok takhuknwi da thwikha? Takhuknwi thwiya, o ble ba, o aro bo phiyong, o bo phiyong. Baha thwimani. Bo mokra nini? He? Bo mokra? Mokra. Mokra? Mokra. Nini bwsa khorok bwswk thwikha bebagwi? Khoroktham. Hamswk, hamswk sok. Halai bwsa chala kaitham. Okra hwnkha khe obo? Okra hwnkhe mo. Bini buphang o abo khe samni simlang phaila? Mo khe samni simlang? Mo bo ani bwsani simlang, Rakesh ni. Mo khe Rakesh ni? Rakesh ni. Bini boyes bwswk rokno? Bo bo buta rok kaha phle. O bo bai baksa, o bo bai. Yang phunukla? Bwswk torkha na? Boi baksa torkha? Acha. Hinkhe obo khe? Mo khe kotoi bo halai Ojoy Tripura. Ojoy Tripura. Ojoy Tripura. Bo bwsa kwlwi. Samni bwsa? Bo bo ani bwsa. Bok joto baksa thuwi sinja o chukki thaya o. Khanma diya. Horni 11ta derai o. Khanni hinwi tongmani se. Nini total tin jona bwsa? Tin jona, hamchwk maha, sok maha. Nini bwswk bo da thwikha? Ani bwswk hamchwk thwijak. Ubo hamchwk bai sok bai siro. Hwnkhe nini nok se bangkuk bwlasa? Ani nok khongtham sinjai tham le. Halai ang bo sinjak jak halai ani ta aro bwsa, chala mangnwi, halai bwrwi bwsa maha, halai chwng bukhuk nwi tong phili. Aro. Nwng khe boro thuka phuru? O ang halai pagorni nok, bo halai berani, halai si berani nogo halai bo twi chapra rwjak, halai bo bono kuha de hinlai, halai se. Nwng khe on jaga thuo? On alada alada room? Alada alada. Nini chwla khe? Chwng baksa to thuple, halai akta sani ha phaiya de hinlai, chwng charai bo tolai bo halai chwng halai ha sajak kha de hinlai chwng basa maha ple. Horni koita rogo wngkha na bo? Horni 11ta bajio. Chwng khat mar khe da watwi phaikha? Birat phaijak. Chwng khatni hinwi tongmani se khat salap diya. Watwi phai halai charai guro sarok tong halai ba, watwi ba borok thanthai hinwi, watwi kusa thahalai, halai chwng khatnai hinwi tongmani se hwnmani loge loge joto basa khakjak. Hwnmani loge loge se. Norok obo kakhlaini swkang norok khwnawi de tong? Khana mani se sobdo se siya. Phaimani chwng sobdo si, sobdo mannai halai chwng khatja dei. Sobdo manja chwng khatma diya. Khanaliya ta na? Khana diya chwng, chwng khatni hinmani se khat salap diya chwng keha thujak ya. Watwini tin bo grung grung tong. Grung grung thata rok kowo, araini bagwi chwng akhlai thwiyo. Kisa borok norok ni nok kisa nailaigena borok phobjak kha. Abo kisa nainai len phadi. Hwnkhe tho nailai sini kisa nini phobjakma jaga. Nini bising da pak pai nai tong do. Tok tok. Obo da nini nok? Halai ani paranglani umani. Tho nini nok nor phobjakma naigena puila. Ani nok omo, o bwtwi omo joto nok ani nok. Nini nok boro? Ani nok bole oro. Bolai. Theke o buphang klaijak theke. O se buphang klaijak, o se kothokni sini isuk jora tinta. Yang pura? Yang tinta. Bosok jora nini tai nok? Isuk jora, isuk jora. Aswk jora? Tinta nok. Ayang khe puila, ayang o koita tok nok tong total o jaga o? Siro, siro kasaro khoha, o yang last ya khoha, yang baising khoha. Tinta nok? Tinta nok. Tinta nok bo joto thukhakjak. Abo khe ayang baising ni khe bera da? Bera nok si, bera nok ni halai chwng masak bwrwi thujak, charai. Aro khorok bwswk? Aro ta kai pach jon tong phili chwng. Ayang basingo koi jona thu, pach jona? Char jona thuo. Char jona? Char jona bo tongha phile. Sab sab thuo ayang basingo? Ani chala, halai bwrwi maha, bwrwi bwsa, halai chala bwsa maha, kotoi, halai ang masa tongha phile. Khe kwnwi kwcharo khe? Si kwnwi kwcharo khe, ani bwsa, ani bwsa hamchwk, halai aro bwsa chala maha chaklwi bok thuo. Halai yang baisingni halai. O kwnwi kwcharni khe tam nok? Bo ha wal gudam. Half wall? Half wall phile hani tisajak, it ja, hani tisajak. Hani half wall? Bera rwjak. Yang basing khe? Yang ni halai it ni tisajak. It ni full da? Full ja building. O ha building khlaijak. Half wall? Half wall. Kwnwi kwchar khe sab sab thu? Kwnwi kwchar halai ani bwsa chala okra. Halai chakwlwi o sikla masa. Halai bok masak tham phile o thwinai. Hamchwk. Khoroktham, khoroktham bwsani nok gabang no? Kwnwi kwchar nogo? Yang basing khe sab thu? Yang basing halai bwsa chala chakwlwi mangnwi. Halai parang latang mangnwi. Kai bwrwi bok. Oro khorok bwrwi? Oro khorok bwrwi bok thwikha. Halai chwng halai kai bwrwi basi ha, chwngno bera rok tan siyoi, chwngno borok karwi tila ha phile. Ek logi da, omo yang thangla kisa, mo ek logi da kwlai phaikha, na khe agi o da kisa kisa kogwi tong? Mo age kalaija. Mo khe agi ni? Mo age, mo bo yoto aisikal phaimani hor bo. Halai mo. Obo kuak, yang basing ni kuak phuru khe kephano thwiliya na? Keha bo thwidiya, bo khar khai tha, bo o khai khat sala pha phile, ha phaiya de hinalai. Halai chwng halai phaimani sidiya. Omo khe ek logi bai de wasin phaisi? Ek logi bai phaio. Roibar, budbar ni horo. Hwnkhe norok obo se kuagwi ne wngwi tong khe yang rogo teisa phaimana hinwi norok khe uansukna rwngliya da? Obo kuak phuru ta? Chwng sisi siya halai phaimani. Aro kuak. Omo do puila phuru norok kuakmani saiman ble? Phaiglak na bo dok dalaya halap jabo. Phaiglak hwnwi chwng irone. Phaiglak hwnwi tong khe na? Mono chwng phaiglak hwnwi tong, halai iro tongmani se. Aja halai chwng bo kharhamung. Khanni bo hwnjak, watwi thahalai chwng thanai hwnmani se chwng joto thujakya, chwng khat salap diya. Norok aphuru je phuru gothenango a ha kwagwi phaio, aphuru khe phano thujakya na? Thujakya. Khoroksa phano thujakya? Khoroksa bo thujakya. Chwng khanni hwnwi tongmani se hor 11ta bajio. Ongkhor salap se manliya ta na, aswk speed khe phaikha ta na. O nogo simda thwibai tei o nogo the thwikha khoroksa? Iro thwijakya. Or thwiliya? Bokni kha, bok kharha, bok gam. Kharwi manslapkha? O nokni borok khe biyang thangkha? Bo halai gudamo, o school nogo thain twi ha. Halai si school nokni, o bisi nokni borok kainwi halai. Borok kharphuru nokno logi sanya da? Sanjak chwng thanjakya thana hinwi ble watwi phelai, olo bari holai kharnai hinwi, nok thansok di hinwi, bokno rwi ho haple. Halai chini halai musuk rok, wok rok, phur rok, to halai ba borok rok. Borok khe nokno buphuru logi sankha? O phurung ai thani hinwi. Sana. Thani hinwi. O ha kwak gi. Phungon logi sanjak na nokno? Chwng halai tong o, aroni horo halai budbar go sari halai gothona ya de ha sinja. Phungo khe borok kharnani logi sankha, norok khe horo phobjak kha ta na? Horo phobjak kha phle. Ga phungo thang khe norok phobjak lo kham ta? Mo gothenangmani koi tarik wngkha? 22 tarik. 22 tarik ni horo? 22 tarik horo. Oboswk 22 tariko je gothenangmani borok thwimani nongrok kebo phai de nai phai? Nong MLA rok, MDC rok phai de nai phai? MLA phaijakya. Nongroni MLA sabo? Pramod Reang. Pramod Reang. Bo waisa phano phaikha? Phaiya. Bo nukjak phaikha? Phaiya. Ebong pase montri phai thangkha, tobo jang se phaiya aro 2 kilometer ni khlai. Sab sab phaikha? Phaikha, SDM ni phaikha, thana ni phaikha, party ni phaikha. Bo party ni phai? Tabuk je ruling party tongnai, o party ni phaikha. Tam sai kilang? Asha sai kilang je যতটুকু সম্ভব এতটুকু আমরা চেষ্টা করব, তোমরা কোনো চিন্তা করবে না। Ai hini thang. Kun chinta khlaina nangya thango? Tei sab phaikha? Tarpore phaikha aro je kisu parani neta netri rok phaibo naithangkha, onek jon naithangkha. Nini mo khe tam khe wngkha? Bo se horo accident wngwi thangmani. Nini nok bomo? Ani nok mo. O, ayang bachingo thumani tei norok na? Acha, norok se swkang thwina kwlai bwlasa ayangni phaikha khe ba? Yang khe norok thumani se swkang. Ha phobjakna kwlai bwlasa norok khe bai khe bachikha. Ha solwi twi phaikha ta oro. Waisa norok oro se sokbai bai sio na? Oro se sokbai bai sio. Nok soho? Nok soho. Habai. O ma. Habai phaikha. Norok aro tes torok liya ta? Ning khe bai khe phobjakha, tam tam bor bor phobjakha? Ang khe o jora phaiya, er pore hani khutsai basa ha. Ning sing sing khutsai basa tokon, tokon patla. Sakching khutsai basa ha. Bwswk jora phobjakha nwng? Aswk. Bwswk jora phobjak thangkha waisino? Bachai tongmani. Nwng aphuru kun chiri khogwi rwk mankha? Gana gini rok kebo tong? Gana gini chini ro aro kwrwi watwi lingkho phano kaisa bo khaniya. Hwnkhe koita rogo borok sokbai bai khena bwswk gonta rok phore? Adino se sokbai khe borok? Phaikha kisu gram ni borok kisu phaikha. Horni bisingo no? Bai khe phaikha, bai khe khobor mani phaikha borok? Ang sakho lingkhoi. Do yang paisa gadi. Sakho mani pore phaikha. Erpore phaimani oro andar ero kuno, Sabono ringhor nwng puila? So, ani ja gram basi rokno lingkho. Sab phaikha puila? Puila ani jara bai bondhu tongnai rok oro bo joto ani bai bondhu rok se o aborok phaikha. Je puila phaini bumung sala? Loba, Roton, erpore Or to tong borok? Nwng phobjagwi tong phuru khe nini bihik khe borok? Boya, ang phobjai tongo, bo chwng char jona o ha phaimani loge loge orono sapai kha, chwng bachai kha, khar kha. Nini nwng phobjagwi tong phuru se nini bihik bo jaga o? Bo oro sapai kha joto all. Bo phobjak kha? Char jona phai kha, bo phobjak diya, bo joto kai thang kha. Tei bebak phobjak liya na? Yang o sim direct bo phobjak bai khe borok khari maliya. Khari maliya. Borok ni khe nok yang sobari tubliya ta na? Direct ah jaga no wngkha ta? Hwnkhe nwng khursa wng, nwng basamani pore bo? Borokno khursawi de naikhe nini bwsarok nwng rwtukha? Naiya, kuno, aro ani aro khomota kariya, ani bo kada kuda ja, ani je obostha, ang himni bisi shokti kwrwi. Kunu phano nukjak liya na? Nukjak liya. Pura ha bising phobjak bai kha? Pura ha bising phobjak bai. Bwswk kuthuk phobjak kha na? Kom se kom 6 foot, 7 foot. 6 foot, 7 foot tola o hap thangma kha? Hakor borom khursamani tha hanil nalgin. Oron se khursa o na? Oro khorok bwswk? Oro khorok kaisa, kaisa. Oro khorok bwswk mankha? Kaisa. Obo sabo oro khursamani bumung tamo? Sabno mankha oro? Rakesh Tripura. Rakesh de? Ba? Rakesh Tripura. Rakesh Tripura ni kwthwi o jagani khursakha. Hwnkhe tei? Waisa hapdi tongthak. Tei boro mankha? Oro. Jakong khlai. Khute, khute kwsa nuha. Bokhorok khlai habwi tongthak. Oro. Oro bokhorok habwi tongjak? Sangute, sangute, sangute kotor bai. Daroka puinto tongo oro. Haila khe khurlai khe ta? Daroka puinto nai khurlaiyo. Hwnkhe tai oro khe Rakesh Tripura ni. Tei onyo jaga khe tai rokni last. Oro, oro. Bo jaga o. First ang phaijak oro. Puila Rakesh Tripura ni kwthwi si kario na? Sabni? Ha? Puila sabni kwthwi kari? Umano kari, umano. Uman kwthwi bor jaga o? Oro jaga, o jaga, Uma Soron no kari. Uma kwthwi ni kisa nai ligin. Uma Tripura ni kwthwi kari man jaga hwnkhe bono puila kario na? Bo jaga o? Bo jaga o? Oro? Bwswk kuthugo hapkha bo khe? Yang phaikhe da. Uma Tripura ni kwthwi bwswk kuthugo hapjak? Bo 5 foot kuthugo. 5 foot? Bono khurte khurte man laikha da na? Man laikha. Acha, hwnkhe bono khe first puila, bono karijaknai? Second kariman khe sabni? Second kariman le ani hamjwk. Nini hamjwk? Tam bumung? Jyoti Tripura. Jyoti Tripura ni kwthwi boron karikha? O bo khe o oroni. O tin chwrai tongma jaga da? Hwnkhe aro bo, bini second kwthwi aroni karikha na? Hwnkhe number 3 number khe? Siro khle bo, buma bwsa mangnwi. Ek logi buma bwsa? Ek logi mankha na? Mankha. Borok alda alda liya na? Hwnkhe 3 number o hwnkhe, omo puila, ang pore second, third o khe sabno karikha? Third o sano man. Ojoi. Ojoi khe boro? Ojoi no boro man. Oro mano pho Ojoi no. Ojoi no oro man na? Ojoi. 4 number khe sabno karikha? 4 number Prosenjit. Prosenjit ni kwthwi boro? Prosenjit ni kwthwi boro? Prosenjit ni kwthwi oro. Oro no? Boksiro pasapasi. Tai? Erpore Mondira. Mondira ni kwthwi bo khe boro? Mondira ni kwthwi bo oro. Oro no rungjak bai kha? Oro pa rungjak khai tongkha. Tai? Ha bisingo. Hwnkhe oro bai, oro simsi na? Tei bad baki boro? Tai bad baki oro kaisa. Ero, ero pura. Aro. Oro manmani pore ah jaga last wng khe ta na? Omo bwswk kuchuk, kuchuk tongmani? Bo aphuru le 6-7 phuruk tongnai. Kuchuk? Kuchuk, tan tanwi. Tamo omo tanjak mang si na? Tanwi komi rijak ta? Tanwi komi rijak. Bahai norok kwthwino karina bagwi yak bai da ma khurlai khe naikhe tanjaknai kiriwi. Yak rok bai, da rok bai, kodal rok bai, ruwa rok bai, buphang tanwi, ha kodal bai tanwi, erokom khlai khlaiha. Tanjakna rok kiriliya da? Tama khlainai. Hansi thwikha hinwi se mani tongkha na? Oro tai tam tam thwikha? Musuk thwiya. Musuk khorok bwswk thwikha? Ma bwswk thwikha? Khoroknwi. Bo bwsa. Mang thwikha musuk. Tai? Soi thwiya. Soi thwikha. Purun, purun soya o pukhuro. Pun thwikha? Ani first ang khari phiya. O tau keha natin tongo. Kosuk tei akha, mono khute khute, mono rokom bachi rang. Nwng khe baki saimankha borok phobjak tongo hwnwi? Phobjak, oro, oro, oro. Nini nok bo jaga o? O bole ani ba nok ses. O yang longa, o yang longa go. Ang saka o? Nwng baki khwna hoka? O gas rok mangnai. O su, o su, bagi bo thikala, dada bo thikala. O suk. Nwng chirikhok man khwna hoka ta? Waisa ani no tha bo kharai. O sa, o tongo, si chwrai rok. Chwrai rok tongo, susa, susa. Bui sochai khe ta nono? Thai. Sab sochai? O ani sogrok, ani koro amung tha, taratari phai, nai phaiba, hakoro kwphukjak. Borok kono rokom bachai, bachai te, o aro bachai manya borok. Norok kwthwi hinkha khe, horon da kari bai khe phungai da kari? Phungai soto kariya. Horo rutuk man laliya? Manse manliya. Norok koitan thek rutuk lai mano o kwthwi rokno? Chwng de, chwng phung 5ta ni sini rutuk lai mani. Phung 5ta ni theke? Koita rogo mankha na? Ei to kai poila manmani? Poila manmani to 8ta rok baje khana kaisa. Phungni 5ta ni theke khorokmang khorokmang tanlaimang tanlaimang 8ta rok si mano na? 8ta no mano, poila. Tan pore? Erpore mankha na, aro kaisa no mankha na 9ta 10ta go. Tarpore aro mankha 12ta 1ta. Tarpor mankha 2ta 3ta, aro kaisa no last mankha 4:30. Sarikni? Sarikni. Pura motamuti sapung nangkha ta he da? Sapung no nangkha kaisa. Pura busur borok wngna phuru rutuk lainai? Ai, kwbang no ma, prai 200-300 wngno borok. Jotono ekrak laikha na? Jotono ekrak laikha. Tuma khainai ba prani borok hwnkhe ba. Thwinai paikha, bono to aroni ton miya ble. Police tulis no phai, bobo kisa help khlaikha. Chwngbo to aro khlai to tonglai miya. Musuk ya punu ya, chwng borok mwnwi se. Bono to songnai nangnai ble. Ongoi ni borok no sawi khobor rwkha, khobor rwi phaikha, prani borok rok bo salaikha, khurlaikha, prai bono sosano tilangba prai horni 6ta, 6:30 rok bajikha sosano tisaba. Sokte sokte prai 12ta bajikha horni. Keha kanya sat jona, sat jona no nwng songni soi paiya ni ba. Acha, amswk aswk gothona wng tongo, nwng roni MLA khe tangwi phaina phiya? Bono tak chwng saimaya MLA phaina hinwi sable. Aswk birman wng tonglai, nok bai tongo, borok thwi tongo, mase ma nwnglai wng tongo. Amswk jora sum phaina phimiya. Phaina phaina hinwi sai tong ble MLA. 22 tarik wngwi thangkha, tini 23, 24, 2 din kai thangkha. No to chwng saimaya. Phaiya na? Phaiya. Tam sana muchung? Tamo chani muchuk thai. Montri jon phaiya, MLA phaiya, chwng tamo khai thaiba? Nok bai ni deranai rok bahai twi tong? Nok deranai tongo, o jaga no tongo. Tongo na? Tongo. Koita rok bai khe na? Ito ekta, duita, tinta, charta na. Ayang sim charta na? Omo bade? Omo bade charta. Khe yakung yak rajaknai potre po yak dukhu mani omo hai rok? Ei, irani se o yakung yak bai kha. On jagan bani twi tong? Bailiya. Bini, o gana gini ta? Bono kharkha. Nini bung tamo? Ani bung Gobindo Tripura. Nini nok boro? Ani nok bwlai o jaga no. O saka o? O ani nok no khui tongo ang. Nwng kha hor phada phai kisa? Horo phaijak no, horo no rutugwi naikha, maya. Da twi phaikha. O ani bike kaisa, bo nogo thang saikha. Chwnglai irani a haphainani saimaya bwle. Obo aswk mura kotorma. Omo khe sing tongo, khe bono kaklai phainai hinwi. Kebo sa sai maya ta. Asa khaiya, phaiya, phainai hinwi. Dala bo omo besi dalaiya bwle. Soman jaga se, soman, soman. O wngkha ulo ha kwagwi phainai hinwi saima, omorokhe bike khe kharwi mankha. Bo prothom dino bongni nok no ajang no bai phaikha. Omo khe, omo phaidi dera, ayangni phaidi dera? Omo phaino dera go. Omo? Omo de, mo yangni phai dera go. Omo khom aphuru no derajak na? Khongni dera kha sei somoi. Tarpore 22 tarikh o wngkha eiro tinta ghor. Omo hwnkhe nini nok buphuru baimani? Mane 20 tarikh ratri baimani. 20 tarikh horong baikha na? Horo. Mo aphuru norok thujak do jagao? Chwng ani bwsarok ek side thujak, chwng ek side thujakya, chwng twi khuilai tongo. Tamo khai tong? Twi khui tongo, twi, twi. Twi mane? O yangni baranda ni twi kosom. Twi khibiwi tongo? Twi khibi tongo. Horni koita ro? Horo da salo da? Horni 20 tarikh horo 4:30 baji tongo. Sarikni, wngkha aitwtwini? Aitwtwini. Horni 4:30 ta? Aphuru phano thuya kho na? Thuya kho, chwng sara din, raino thujakya. Tarpore chini bwsarok twi rokno ang twi habwi laiha. Hwnkhe aphuru khe? Mo swkang baiha. Waising phaimani da khwnai tong norok? Khanaya, khanaya, mangsa bo khanaya, bai phuru. Aphuru watwi kwbangma da phai tong? Watwi bo kwbang phai tong. Atomsa phaikha ta na? Norok biyang side yang side thuja? Chwng yang side thuo, chwng khoroktham yang side thuo, bwsa khoroknwi yang thuo. Hai chwng yangni le yang o yang thangwi chwng ha khwi tongha. Oh. Yang thuha bwsa khoroknwi. A ha phaiphuru nwng bo jaga bachajak? Ang o yang kol tongnai tiya bachajak. Ha khwi tongo yang barenda tiya. Twi thang thuk hwnwi. Oh. Ani bwrwi ha mo mwtwi bachajak, bo bachamani loge loge o yang soya ha bai soljagwi. Oh, nini bwsarok khe? Bwsarok khe nok sing thujak. Nok sing thujak. Erpore ang uro bachai yakung sui tongmani nugwi se, is, ani noklai bai thangkha, bai thangkha, nukmani se. Nwng oro tongo khe, nwng khe oro tongo? Oro tongo. Nwng khe oro tongo? Ang khe iro tongo, ha phai khe le. No ha phaimani no nukro? Nukriya, nukriya, nukriya. Wachi phai na uro. Wasing pogwi phatsa khe phai. Wachi koi phai uro soya ang. Nwng bo jaga sokya? O pokhir kwsa soya. Pukhir kwcharo? Oi bulo. Oron da? Akhai bulo bai. O, nahadi. Prai 50 meter swk wngano. Pukhiri bai. O jagani bo twi o ha kwakma bai wasing sopre twlangjakmani. Hwnkhe nini chwrai khe yango? Khorok bwswk? Ani chwrai khe mwtwi thujak, mwtwi khoroknwi, khoroknwi. Thujak borok? Thujak. Thujak. Khorok bwswk nini bwsa? Khoroktham. Khoroktham thujak? Khorokha thujakya, khoroknwi thujak. Yang basingwi yok kha ta na? Yang basing bo chwng hlai o yang yakung sui tongo ani. Nogo habliya do, karon o yaphang kuakjakni bagwi. Iro le ani Oro chwrai rok, nini chwrai rok thujak na? Khoroknwi thujak. Tei khoroksa khe boro? Aro khoroksa khe o jangla kai tongo, chwngno tos sebwi nai tongo. Aphuru ni phaikha na? Aphuru. Bini chwrai nuk slap kha na? Hap phaimani? Chwrai bo nukjakya. Hap phaimani khe phano nukya na? Aha, chwrai bo nukjakya, ang bo nukjakya, ang lai iro bachajak, yakung suani hinwi. Bwrwi halai uro thangjak, bosta naini hinwi, bo bosta naini hinwi loge loge se bo bo tha. Ang bo hwnkhe? Ang iro bachai naimani se, ei nok nuk bai khamani nugwi tongha. Hwnkhe nwng tam khlai kha? Nini bihik de swkang nakha, nini bwsano de swkang Ang bwrwi no le nukdiya, bo biyang jani tha, halai tarpore ang ekhlai nok sini thai na swnmani se, i nok nuk ha hapkha. Bai thangkha? Bai thangkha, tarpore ang ani chwrai rokno habwi lasonwi tongmani se ani yakung rok rajai thangkha. Nini bwsano kari bai kha? Kari phaikha, kari phaikha, yang rwi hwa. Tarpore yang sakang tiya nai, tola tiya nai khlai bo, bo ani baini nok bo bai khakmani nugwi tongkha. Hwnkhe arpore hwnkhe nini bihik no boro mani khe bo lengjak da? Ani bwrwi le o yang tola no se bachai phaiha. Bo ni, nwng seng seng da bachai phai? Hoda phobjak khe kisa phano? Kusa phobjaka. Bojra phobjaka? Yakung osok phobjai bono tisai twi phiya, ina amosrok arang phobjak, yasubo na kasa chakhakjak. Ina. Khuri basi phaikhe ta? Odek jora phobjak kha ta? Odek jora. Nini khe omo khe tangkha rajak kha? Bo cherokno bachai mani nok sing habwi yakung raja ha, ha bisingo tama bai jani raja ha, ang bo sama diya. Nini bumung? Gori Krishna Tripura. Nini khe? Bobita Tripura. 20 tarik ni horo. Bongna bo signal rwma hai wngkha do. Karon a dino nok bai phano obo khe obo boda bai kha phuru? Obo sipo baio. A din da bai? O dino baio. 20 tarik ni horo? 20 tarik ni horo. Ekoi lok dino. Ekoi dino baio bo halai ani suto baini nok. Hwnkhe o thwinai rok hwnkhe aphuru kun phano nosto wngya khuna? Bongni to 22 tarik o si. 20 tarik o khe nwng mo baikha, 22 tarik o borok ni wngkha ta. Ani swkang baiha, ani oro gudam bo khona tongo, gudam bo baiha, gudam baimani loge loge ani suto baini nok bo baiha, si loge abar gudam nok khona tongo, bo halai ani babani nok. Ha phaino bongni nok baimani do. Hani tangmani gudam, gudam gor, gudam gor, gudam. Gudam gor mane? Nok, nok. Oh, hani nok. Hani nok iro khona tongo ani. Bo bo kwrwi ha, bongni yang hapai, bongni nok nuk bai phai thang ani suto baini. O 20 tarik ni horo, omo hai khe da baikha dino pura, omo hai khe baijak da? 20 tarik sob baimani simu, joto baiha. Joto 20 tarik baimani mu. Hwnkhe 22 tarik o baimani khe sudo abo sim si na? 22 tarik baimani rao yang ani nok sakani, ani boro baini nok. A dino oro borok thujak twi tong, a 20 tarik horo? 20 tarik horo iro borok thujak. Mas pan thwikha? Bo khoroknwi thujak, gudam no khoroknwi thujak, bo thwi diya, bokno bo bachai ha. Kisa banda phobjak bai kha? Phobjak diya bok bo. Tarpore no bo yang saka thangwi thute thute siyang saka thwila ha. Bong nong borok bini thamo kya? Boni no yang thangwi thuya, saka kai thute thute siyang thuya phli. 20 tarik o norok bo jaga thangma kya, norok bo khe khlai kya hwnkhe, omo khe bai bai khe no borok thangma kya? School o thangwi thangha, school o, school o. Borok bo thangkha, norok bo thangkha? Morok bo thajak, bo aro horo phai yang thuphai borok baini no. Ani dadani no phai phai thuphai. Borok o jagani nok bai khe kudul kha nale, oro tongliya nale? Tongliya, chwng tha dui poribar o school o. School o thangkha? Ar pore norok kha, torokha, borok khe o jaga thangwi thuikha? Oro phailiya? Bo halai ani bai, ani bai. Irini khoroknwi bokbo uro thai thudi, thuo, chao, sidin halai phaiha, yang ani borok baini no thunani hinwi si horo phaimani, tarpore bokbo thuilaha. Nongni manwi damni omo hai rok phobjak kha bongni rok? Bo tong bole takhum tongo, purun tongo. Rangchak rok, richak rok, podri pod rok. Tongo, mela tongo. Ani baini rang bo tongo, tarpore ATM tongo, isuk. Rangchak rok? Rangchak rok, rangchak bo tongo, kan basa rok tongo. Aboro beng phobjak bai kha? Bai si phobjak kha ar manliya bono. Rang bwswk phobjak kha? Rang bwswk tong bono bo samaliya. 50,000 wngnai na, manliya? Manliya. Norok le tam kwma kha? Ani le kagoj potro all document ses, ani aro mangsa bo kwrwi ha ses. Ani je bwsak nuha aswk. Manliya na kaisa? Manliya, mangsa bo manliya ani. Tamo? Ri. Ri? Ri bo pura thangma kha? School bai bo thangkha, chwraini bag bo thangkha, sob kwrwi ha, jota kwrwi ha, lekha lukhu kwrwi ha. Oro hwnkhe sab sab thwikha? Oro bo kaijakmani to matro 8 mas se kadrop. Bo khoroknwi no thwikha. Bihik bai kwnwi? Bihik bai kwnwi. Bini mung tamo? Chwlani mung hwnkhe Umacharan Tripura ar bwrwini mung hwnkhe Mondira Tripura. Bini bwsa tei tang? Bwsa pregnant hwnwi khana o. Ba ang pregnant nini o bini nok sino bo? Bo tam 20 tarikh o da thwi? 20 tarikh ni thwijak jabo, 22 tarikh ni gotona. Oro thani thwi abo. 20 tarikh o bini aswk nok damage wngya na? Obo no ja. Iso. Isole damage wngo. Hwnkhe 22 tarikh o hwnkha khe borok bo jaga thujak? 22 tarikh hwnkhe o aro bini dadani nok thani thukha ta. Oro o nok baijak bagwi borok oro thuya bagwi aro thangwi thwikha hwnkhe 22 tarikh o hakua hwnkhe borok khopjak kha ta na? Khopjak kha. Okay. Hai si na? Bongno bo nok baimani ha bai khlainai. Yang bisingo chwng habwi phunuk manliya nongno. Yaphang bebakno terajak. Hinkhe chwng phano phobjakna tongo. Aboni bagwi hwnkhe 20 tarikh o borokno signal rwma hai wngkha na. O jagani kuwagwi phai o nok baikha hai phano aphuru kebo phano deraliya. Hinkhe aphuru borok oroni do kharkha, oroni bo kharkha, hai phano o mura yakarwi kharya. Hinkhe o side o kuwak phuru borok tei khaksa kuwagano hinwi borok aphuru uansugwi maya ta. Hinkhe ayang side o hwnkha hinkhe o je thwibaini kwbang khe thwinai, nok kwbang khe phobjaknai rok, aborok kisa yang phunukhola. Abo phobjagwi sini swkang asaya ta. Hinkhe o jaga je oroni do ayang school o thwikha. Hinkhe oroni hwnkha hinkhe bini jati gusti kwlaima ba aro kuwak ya khuba aro borok habwi thulaikha ta ko. Habwi thulaikha hinkhe horo hinkhe no gothona wngkha ta. 20 tarikh khe signal rwkha, 22 tarikh khe pura ses. Obo hai khlai gothona wngkha o jaga o. Bai se ani dol, dol, Umacharan. Umacharan. Bani dol. Age baksa rok berai tongmani ba ei school thang rok baksa thangmani. Bwtwino bakha uansuk tongo phli. Nini dol thwimani bomo hai ma tong bwkha? Bwkha gosi tongthokya wngwi tongo. Tongthokya. Bo thwina swkang nwng kunu kok rok do ma sarakha, salsa swkang rok? Sajak bo bai. A thwinani se swkang salo norok ma da malaikha? Malaijak bo bai. Kunu kok rok da ma saka? Ma sajak. Bo jaga o tam khlailaikha? Mungke o kaisa culvert tongo do, abo se achuklai kok salaijak. Tam salaimani? Bo khe salaimani, ang khe bono nini le joto rubber rok thangkha, kok phaikhai. Khe ani bo swngkha, ano nini le, ani bo thangkha hinwi sakha bono. Rubber ni khobor rok salaikha ta na? Rubber ni khobor salaikha. Arpore le bo sakha, Umacharan, ani bobisot le ses wngkha hinwi sa life ni. Uansugwi tongmani kaimani hinwi bo mani hinwi. Omo bini bagan ta na? Obo je chwng puila to ang bono daran kwlai ani okra bo 20 tarikh haikha ta. 20 tarikh haima pore hwnkhe wngkha ayangni phung aikha hwnkhe no ayangni hapong kuwagwi haikha ta, signal rwma hai wngkha. Aro ang sakha wngkha, ang bo uansukha bo sao ano. Chwng aphuru thwikha hwnkhe chwng norok nukya khamung paran rok, chwng norok sogwi se mankha mung hinwi sao hwnkhe sakha ta bachwino. Amtwi ya bachwi, amtwi uansukha hwnkhe chwng teibo wngkha bwkha rogo dukhu nangnai hwnkhe sakha ta bono. Bini pore hwnkhe kok rok salaiwi wngkha ang khai aphuru sakha borok khai ayang bwkra bari thangnai hinwi thang sao ta borok khai wngkha dara khai. Ang khai sakha thangdi ayang no sao hwnkhe ayang thangkhai to kisa tamo sasinai safety rokni bagwi wngnai hinwi sakha bo khai watwi bo wa hwnkhe bahai khe thangnai. Aboni bagwi thangmanliya borok bo hwnkhe ang khe uansuk tongkha borok thangwi sokya bwkra bari hinwi. Bini pore hwnkhe ayang ayango haikha, ayango haima pore hwnkhe horogo mamui chagwi bini je buma bupha tongo ayang school o tongo, Osin Tripura JB school hinwi tongma oro school tongo. 20 tarikh gotona wngmani pore hwnkhe horsa mai chawi wngkhawi thangbai wngkha ayango borok sakha ayangni je okra rok ta tongdi norok oro tini horsani bagwi thudi, thuwi thangdi hinwi sakha ta hwnkhe borok khai bachwi song khe lachijago bini wngkha buai song rok tongo bini bwta tata. Bui borokno thwiya sini swkang mana khaikha na? Mana khaikha aphuru borok ayang mai twi chawi haima pore hwnkhe mana khaikha hwnkhe dara song hwnkhe bo khai tongsino hinwi sakha ta bachwi song khe lachijagwi bini bwkra rokno lachijagwi aswk yang thubaikha ta hwnkhe ayango hwnkhe ani darani bwsla song tongo khoroktham haikha ayango hwnkhe bai kaisa tongo ani yongni bwsla ta. Hwnkhe bini bwslani wngkha bono bai ni kwlai borok jati gumsi baksa no kaijak hwnkhe obono bo dara ningo hwnkhe obono bo bai ningo hwnkhe bai ningma pore obo borok haibak haibak no wngkha horo mai twi chabai hwnkhe bini pore hwnkhe horni horo hwnkhe amtwi hai gotona wngkha ta ayango je hapung kuwagwi haima. To bebak no borok kosto manbaikha aswk kosto jobordosti thwima hai wngkha ta amtwi hwnkhe aswk nwng wngkha ha bisingo phobjai thwima hwnkhe abo bumtwi wngkha ba hwnkhe tei masa hwnkhe puila manma hwnkhe hamla ma naisa manliya ta hwnkhe. Tini bagwi swng laisinai jotono hambai.